Queridos amigos y amigas, bienvenidos, bienvenidas a su programa Así es Nicaragua. Estoy en Matagalpa. Hemos venido con Nelson Vega, ahí, consumiendo distancia. Hemos llegado al parque, el Parque Morazán. Están las estatuas del comandante Carlos Fonseca y del comandante Tomás Borges. Está también el busto grande de Francisco Morazán. Aquí hemos saboreado un poco el aire fresco de Matagalpa. Luego nos dirigimos a el Salto de Santa Emilia, conocido hoy como Cascada Blanca. Aquí nos ha invitado don Víctor para grabar la primera parte de su programa aquí, en este lugar. Y ha venido desde Ceiba con nuestra amiga Cristina Tenorio, nuevamente con nosotros. ¿Qué tal, Cristina? Bien, don Wilmer. Bonito este lugar. ¿Qué vamos a tener el día de hoy? Hoy vamos a conocer a un poeta nicaragüense, don Edgar Rivas Choza. Él es un poeta nicaragüense muy conocido en nuestro país, don Wilmer. Y un dueto musical. ¿Sí? Un dueto compuesto por... por Orlando López Arteta y don José Ordóñez. Bueno, vamos a tener entonces a José Ramón Ordóñez y a Nando Arteta, pero su nombre es Orlando López, es compositor. Y en la tarde vamos a estar en la casa del doctor Omar Avilés con música folclórica, un derroche de música folclórica que nos tiene con el grupo Cumaica. Así que bienvenidos, bienvenida a su programa Así es Nicaragua. Estoy con el dueto Pregoneros del Son, don Orlando López Arteta y don José Ramón Ordóñez. Don José Ramón, vamos a conversar y quiero que me cuente cuáles son las piezas que ustedes han compuesto. Cuente. Bueno, vamos a tocar el Perro Seco, vamos a tocar que sea también autoría de Nando Arteta, que por cierto aquí lo tenemos, mi compañero. Es mi suegro, y vamos a tocar El Mulero, vamos a tocar otro tema también de autoría mía que se llama Nando Arteta, y Colacho, que es de autoría de mi abuelito que ya pues está en los cielos. Don Orlando, quiero que me cuente, hay una canción que se llama El Calzón Flojo, así es, quiero que me cuente la historia, por qué se llama así. Sí, es que mire, la historia de esa canción... fue inspirada por una persona. Las fiestas de antes pues eran amanezqueras y se usaba mucho la chicha bruja, que esa chicha es peligrosa tomarla. Y entonces ya la gente a las 2 de la mañana está fumigada toda. Y andaba una persona ahí bailando, ahí el pantalón cayendo, se le parecía Cantinflas.
pero la verdad que no era porque tal vez la faja la andaba floja, sino que parece que ya se veía el hombre desocupado, pues, como dice, y el pantalón se le andaba cayendo, ¿verdad? Entonces yo me inspiré en esa persona y dije yo, aquí me voy a agarrar para hacer esta pieza. Bonita la pieza, una pieza bailable, una pieza bastante significativa del norte. Don José Ramón, yo quiero preguntarle a usted que a qué más se dedica, aparte de cantar. Ah, yo me dedico totalmente a la música. Tenemos la Academia de Música acá en Matagalpa, la Academia FESINCRO. Si quiere venir a estudiar usted, si es de cerca, puede venir a estudiar. También tenemos la Academia de Música en Sébaco, a eso nos dedicamos. Totalmente a la música. Toda mi vida he vivido de la música. Me preparé como músico de profesión y a eso nos dedicamos, a la música. ¿Y usted, don Orlando, a qué más se dedica? Cuénteme. Bueno, yo apoyo a José Ramón a veces, ¿verdad? Siempre que él me busca algunos toques así, yo lo apoyo a él. Y la vez le agradezco porque me ha enseñado mucho la música en la cuestión de medidas y todo eso, ¿verdad? Y ya soy jubilado, pues ya trabajo, ¿no? Casi no tengo. Ahorita vamos a escuchar otra pieza cantada, ¿verdad? Los Muleros, así. Los Muleros. Soy campista, soy mulero. Tengo pisto y algo más, una vaca y un ternero pa' ordeñarle en el corral. Tengo un perro curzuquero que con él voy a montear. Si me afrento soy mulero de la hacienda El Lular. Se me mula las que arreyo y cantando alegre voy. En los cortes me meneo, soy del norte indio soy. Soy campito, soy mulero, por la sierra yo me voy. Y a las mulas las domino con el grito que le doy. Y a las mulas las domino con el grito que le doy. Y ahí colorada, busqué el camino, hombre, te me volviste a salir del camino. ¡Ea! ¡Uh!
Tengo un rancho rejonado, el terreno es mi patrón. Y uso burros engrasados, solo tengo un pantalón. Coloniales que he ganado, voy a hacer un capital. Por allí los tengo alzados pa' comprar en Guapotal. Son mi mula la que arreyo y cantando alegre voy. En los cortes me meneo, soy del norte limpio soy. Con Capisco soy mulero, por la sierra yo me voy. Y a la mula la domino con el grito que le doy. Y a la mula la domino con el grito que le doy. Ahí está Chota, don Orlando, se me volvió a salir del camino. ¡Busca el camino! Soy campisco, soy mulero, por la sierra yo me voy. Y a la mula la domino con el grito que le doy. Y a la mula la domino con el grito que le doy. Y a la mula la domino con el grito que le doy. ¡Vaya! ¿Quién es el colacho? Bueno, ese personaje, José Ramón, es el que sabe de eso. José Ramón, entonces cuénteme usted, ¿quién es el colacho? Sí, Colacho es un tío que ejecutaba muy bien la guitarra y mi abuelo le compuso esta pieza porque habían algunos fragmentos melódicos que interpretaba mi tío Colacho. Entonces, cuando falleció mi tío Colacho, entonces en dedicatoria a mi tío que había fallecido, entonces mi abuelo terminó de hacer la pieza completa, ¿verdad? Y ese es el nombre de Colacho. Esa es la que vamos a escuchar ahorita. Así. Los dejamos con el Colacho. Don Orlando, ¿cuánto tiempo tiene usted de cantar, de tocar guitarra, de su vida artística? Sí, yo a la edad de 8 años ya hacía los primeros signos. Los signos mayores pues, de la guitarra, que son los que uno aprende de primera, ¿verdad? Y entonces me fui metiendo con la gente que sabía un poco más. Y me gustaba arrimarme a los buenos músicos para irle agarrando cosas.
y uno inteligentemente, y cuando le gusta la música a uno, pues todo se le pega. Y hoy voy aprendiendo. Tuve 2 años en clase en Matagalpa y tuve un grupo que se llamaba Los Amigos. Y entonces, en el tiempo de los hermanos Duarte, con los hermanos Duarte los mirábamos en Radio Musún. Allí en el mismo programa esperamos a ellos que terminaran y ya les caíamos nosotros, ¿eh? Pero ahí lo encontramos con ellos. Y cuénteme, ¿ha salido fuera del país o solo ha estado acá en Nicaragua? Sí, estuvimos en El Salvador con José Ramón, solo Costa Rica no, pero Salvador sí estuvimos. Vamos a presentar una canción que se llama Nando Arteta, ¿sí es? Así es, claro, esa canción se la dedicamos a mi suegro por la historia, su trayectoria musical. Por cierto, una trayectoria folclórica, porque cuando conocí más de Don Orlando, pues me fascinó, porque imagínate, en el Cerro del Padre, el Sanjón de los Chanchos, San Marco, Apatite, todos esos lugares los recorría Don Orlando muy chavalo. Entonces esas vivencias las trasladamos a esta composición y también todas las anécdotas, ¿verdad?, que ellos pudieron vivir a través de la misma familia, de su esposa, Doña Máxima, le digo yo a mi suegra, y de los famosos zapatos de pelo a los lados, porque fue uno de los famosos zapatos que él pudo comprarse. Por primera vez se ponía un par de zapatos porque él usaba kite. Todo eso lo vamos a escuchar en la canción. Bueno, ahora vamos a presentar esta canción dedicada a Nando Arteta, que lleva, por supuesto, su nombre. Y regresamos en un momento con nuestro programa Hacia Nicaragua. Salía a alegrar las fiestas de la comarca de San Marcos. No tenía pena para tocar y tocar la guitarra, girando los hombros. Ese Don Nando se creía un galán, y tocar la guitarra, girando los hombros. Este Don Nando se creía un galán. ¡Ella! ¡Oye! Nando aquí, Nando allá, en toda la fiesta Don Nando está. Porque hasta el inglés. Yes, speak English. ¿Cómo? Lo machacaba. Nando aquí, Nando allá, en toda la fiesta Don Nando.